Хәерле көн, хөрмәтле безнең онлайн очрашуда катнашучылар. Һәрде барыгызды ла журнал семинарыбызда күрүебезгә бик шатбыз. Һез безнең бу очрашуның программаһы менән безнең туган тел дөньяһы порталында танышканһыгыздыр дип уйлыйм инде. Димәк, программага ярашлы рәвештә безнең гомумән очрашу 3 өлештән торачак. Беренче өлеше пленар өлеш булачак. Пленар өлешебез безнең 3-тән 4-кә хәтле. 4-тән инде 4:05 минутка 15 минуттан 5 тулага тиклем остаханалар параллель рәвештә бара. Шуның өчен үз зауыгызга ярашлы остахананы хайлап, онда кодтар да күрсәтелгән башмердә инерһегез дип ышанып калабыз инде. Остаханалар беткәндән соң 15 минуттан 5 тула дигәндә һез Zoom каналы аша безнең йомгаклау, фикерләр алышу өчен шулай ук YouTube каналында да көтеп каласакбыз. Пленар өлеште башлау өчен һүзне без Башкортстан Республикаһының Мәгариф һәм фән министрлыгы Мәгариф идаралыгының бүлек начальнигы Розалия Расиховна Сафюллинага һүз бирәбез. Рәхим итегез, Розалия Расиховна. Хәерле көн, һаумыгыз, хөрмәтле коллегалар, барыгызны ла күрүгә, ишетүгә бик шатмын. Һезне Мәгариф һәм фән министрлыгының Милли мәгариф идаралыгы исеменнән тәбрикләргә рөхсәт итегез. Безнең һез белүегезчә үткән елның 20 елның сентябрь аенда узгарылган Башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларының төбәк-ара форумыннан соң башланып киткән һәм әлеге көнгә тиклем дәвам иткән онлайн очрашуларда һезне күрүгә шатбыз. Бундай очрашулар семинар форматында ай һәйен үтеп килә, айына берничә тапкыр үтеп килә һәм әйтеп китәбезчә сентябрьдә үткән форумга һезнең барыгызны ла сакыру билдәле сәбәпләр аркасында мөмкин булманы. Шулай да без һәрбер башкорт теле укытучысына, балалар баксаларында эшләгән һәрбер тәрбиячегә барып китергә тырышабыз һәм шунлыктан да ошондай очрашуларның форматын дәвам итәбез. Хөрмәтле коллегалар, башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларының даими рәвештә бундай очрашулар үтеп тора, дур кимәлдә, дәүләт кимәлендә дип әйтәйек инде форумдар үткәрелеп тора. Үткән елда, әгәр дә 19 елда без башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларының беренче бөтәс Россия съездын үткәрһәк, үткән елда тәүге тапкыр төбәк-ара форум үткәрелде. Һәм менә якын арала дип әйтәйек инде апрель аеның адагында без башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларының икенче бөтә Россия съездын үткәрергә янабыз. Бындай дәүләт кимәлендә яклау тапкан һәм республика итәкчеләре катнашлыгында үткәрелгән форумдар һәм съездар безнең башкорт теле һәм әдәбиятын үстерүгә нимә бирә. Ундай дур йыелышларда ниндәй карарлар кабул итә һәм без нимә өстендә эшләбез. Шул турында кыскасы гына мин сезгә әйтеп китмәкче, сөйләп китмәкче булам. Һәм әлбәттә бүгенге семинар барышында сездән шулай караулар булыр һәм уларга безнең спикерлар яуап бирергә ынтылырлар һәм тырышалар дип ышанам. Сентябрь айында үткән форумда бик зур карарлар кабул ителде, мөһим карарлар кабул ителде. Улар буенча зур гына эш алып барыла. Улар укытудың төрле кимәленә яраклы алып барыла, эшләнелә. Әйтеп китергә кирәк, беренче тапкыр әйтәйек инде, тәүге тапкыр балалар баксаларында башкорт телен өйрәнүгә нык кына игътибар бирелә башланы. Бу җәһәттән без эште башлап киттек, кузгаттык дип әйтергә була. Бүгенге көндә 21 елның менә бүген февраль ае бит инде. Ошол вакыт эчендә әлбәттә 12 елда безнең законга үзгәрешләр индерелде, федераль законга. Һәм туган телдәге өйрәнү бүгенге көндә балалар баксасына башлана. Буның өчен зур гына эшләр башкарыла. Булай әйтеп китергә кирәк, ата-әниләр үзләренең балаларын балалар баксасына урнаштыру өчен гариза язган вакытта ук нинди туган телдә өйрәнүен билдәләй. Һәм шуңа карап без баланы балалар баксасына килтергән вакытта төркемнәрне булдырып, комплектование аша үтеп, бу төркемдәргә асырга тиешбез. Шулай ук тәрбиячеләрне балалар баксасында эшләгән тәрбиячеләрнең эш хакын күтәрү буенча бүгенге көндә карарлар кабул ителде һәм яңа уку елыннан туган телдәрдә эшләгән тәрбиячеләргә 15% күләмендә өстәү каралган. Бұл элекке вакытта 2007 елларда була торгайны, ләкин һуңгы вакытта ул бұл карар көсенә инмәй ине һәм тәрбиячеләрнең үзләренең каравы буенча дип әйтәйек инде, улар эш хакын өстәү буенча шундай түләү карала.
Шулай ук әйтеп китергә кирәк, туган телдәр төркемдәрендә эшләгән тәрбиәселәрнең республика конкурсы тәүге тапкыр үткәрелде. Декабрь айында үткән балалар баксаларының республика профессиональ конкурсында туган телдәр төркемдәрендә эшләгән тәрбиәселәрнең айрым номинацияһы булдырылды. Тәүге ел үткәрелүенә карамастан 11 тәрбиәсе унда катнашып, улар арасында айрым җиңүче билгеләнде һәм бүгенге семинар барышында һез ул җиңүченең сыгышын тыңлаячак. Дәвам итә торыгыз. Ысынлап та был форум безнең бик матур һәм эшлекле рәвештә алып барылды. Унда һеҙҙең аранан да уҡытыусылар булғандарҙыр дигән ышаныстабыҙ һәм үҙҙәренә бик кәрәкле, файҙалы материалдар, ғөмүмән кәрәкле, фәһемле осрашыуҙар менән бик байып, төрлө яҡтан әҙерлекле булып ҡайтҡандарҙыр дигән ышаныстабыҙ. Белеүегеҙсә, был форум ваҡытында беҙҙең пленар өлөштә, шулай уҡ төрлө майҙансыҡтарҙа эшләнеләр. Айырыуса менә шул оҫталыҡ дәрестәрендәге майҙансыҡтарҙан уҡытыусылар бик ҡәнәғәт булып һәм башҡа һәр бер үткәрелгән саранан да тик ыңғай тәьҫораттар менән ҡайттылар. Һеҙҙең тарафтан инде айырыуса беҙҙең бөгөнгө сараны һуңғы өлөшөндә фекерҙәр көтәбеҙ тинек бит инде. Менә шул саралар кәрәкме, менә бөгөнгө кеүек онлайн саралар кәрәкме кеүек фекерҙәр көтөп ҡалабыҙ. Эйе, Розалия Расиховна? Рәхмәт. Артабанғы беҙҙең белем алыу баҫҡысы булараҡ милли мәктәптәр һәм бөгөнгө көндә уның буйынса шулай ҙур ғына беҙҙең поручениелар бар. Һеҙ беләһегеҙ, милли мәктәптәрҙең матди базаһын нығытыу буйынса, ундағы уларҙың уҡытыу сифатын күтәреү буйынса ҙур ғына эштәр эшләнә. Министерство тарафынан бөгөнгө көндә комиссия булдырылды. Беҙ ноябрь айынан бирле, ноябрь, декабрь, ғинуар айҙарында мәктәптәргә сығып, ошо милли мәктәптәрҙең башҡорт, татар, сыуаш, мари мәктәптәренең инновацион мәктәптәрен әйтергә кәрәк, гимназия һәм лицей статусындағы мәктәптәрҙең эш тәжрибәләрен өйрәнәбеҙ, ҡарайбыҙ, мониторинг үткәрәбеҙ. Һәм уның һөҙөмтәһе буйынса шулай уҡ хөкүмәт кимәлендә ҡарарҙар ҡабул ителәсәк. Был мәктәптәрҙе артабан нисегерәк үҫтерергә була, нимә өҫтөндә эшләргә, ниндәйерәк йүнәлештә эшләргә, шул турала комиссияның һығымталары яһаласаҡ һәм ул урындарға еткереләсәк. Шулай уҡ әйтергә кәрәк, беҙҙең милли мәктәптәрҙең законда бер ниндәй ҙә статусы ҡаралмаған. Милли гимназия яки милли лицей тигән төшөнсәләр мәғариф тураһында закондары бөтөнләй юҡ. Менә был йәһәттән дә ҙур ғына эштәр алып барылына. Әйтергә кәрәк, декабрь айының аҙағына тиклем дәүләт йыйылышы ҡоролтайҙың депутаттары менән бергә республика беҙҙең законы проект әҙерләп, әлеге көндә Государственный думаға индерҙе. Һәм был эштең аҙағы әгәр ҙә матур ғына барып бөтһә, законда шундай милли мәктәп төшөнсәһе барлыҡҡа киләсәк. Кемдәр милли мәктәп сфераһында эшләй, бик яҡшы аңлайҙар. Бөгөнгө көндә ул мәктәптәрҙең статусын яҡларға кәрәк, күтәрергә кәрәк. Һәм был йәһәттән, был закон яғынан түбәтәйгендә ҡурсалау йәһәтенән ҙур ғына аҙымдарҙың береһе булыр тип ышанабыҙ. Артабан дауам иткән ваҡытта, бөгөнгө көндә уҡытыу мәсьәләләре был милли мәктәптәр тураһында булды. Беҙҙең төп өлөш түбәтәйгендә уҡытыу рус телендә алып барылған. Был закон буйынса шулай бит инде бөтә мәктәптәрҙә лә түбәтәйек туған тел булараҡ өйрәнгән балаларҙы иң төп йәһәтте беҙ иғтибарҙы әлбиттә башҡорт теленә бүләбеҙ. Бөгөнгө көндә балаларның уҡыуға, башҡорт телен өйрәнеүгә мотивацияһын күтәреү өсөн ниндәйерәк эштәр эшләргә. Ғөмүмән бөгөнгө көндә ата-әсәләр дә балаларҙы шундай һорауҙы йыш бирәләр бит инде. Ни өсөн беҙ башҡорт телен белергә тейешбеҙ, уны белеү беҙгә нимә бирә тигән, бигерәк тә дәүләт теле булараҡ өйрәнгән уҡыусыларға ла шул йәһәттән тотоп, башҡорт телен белеүҙең халыҡ-ара сертификацияһын эшләйбеҙ. Был нимәне бирәсәк? Һеҙ беләһегеҙ, мәҫәлән, инглиз телен яки немец телен алды һинәк, башҡа сит телдәрҙе. Хатта беҙ ҡарап өйрәнеп сыҡтыҡ, татар теленән дә шундай сертификациялар бар. Был инде үҙебеҙҙең туған телебеҙҙе яки башҡорт теленең дәүләт теле булараҡ өйрәнгән кешеләр ниндәйерәк кимәлдә ул телде үҙләштергән, өйрәнгән һәм быға ҡарап сертификация, то есть ниндәй кимәлдә, ниндәйерәк урында уларҙың белеү кимәле
Һәм шуға ҡарап, был инде тест һөҙөмтәһендә буласаҡ, әлбиттә, сертификат алалар, һәм был сертификацияны ҡайҙа ҡулланырға була. Әйтергә кәрәк, мәҫәлән, дәүләт власть органдарында ниндәйҙер билдәле бер вазифаны биләгән ваҡытта, шул уҡ пресс-секретарҙар, мәҫәлән, 2 телде лә белергә тейештәр. Йәки ниндәйҙер эш урындары 2 телде белеүҙе талап итә. Бына шундай нейҙәрҙе күҙеңенән сығып, тибеҙ башҡорт теленән дә беҙ халыҡ-ара сертификация үткәреү эшен башланыҡ, һәм был эштә әле дауам итәсәкбеҙ уҡыу йылының аҙағына тиклем. Һәм был эштең башы ғына тип әйтмәксемен. Шулай уҡ уҡытыусылар һәм колледждарҙа эшләгән уҡытыусылар, мәктәптә эшләгән уҡытыусылар үҙҙәре шул теманы күтәрҙеләр. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса кабинеттар конкурсын үткәреү. Быны ла беҙ шулай уҡ планға алғанбыҙ. Быйылғы уҡыу йылы һөҙөмтәһендә был конкурс үтәсәк, һәм республика буйынса мәктәптәрҙә һәм колледждарҙа иң яҡшы кабинеттар билдәләнәсәк. Шулай уҡ Башҡорт дәүләт педагогия университетының ғалимдары күтәрҙе. Бөгөнгө көндә беҙҙең республикала эшләгән вуздарҙың базаһында тик БГПУ-ла ғына тип әйтәйек, теория һәм методикаға уҡытыусы аспирантура бар. Һәм менә был аспирантураға иң алдынғы башҡорт теле уҡытыусыларын уҡырға индереү, уларҙы грант ярҙамында поддерживать итеү, артабан улар кандидатлыҡ диссертация яҡлаһындар, хатта докторҙарҙы булдырыу, сөнки бөгөнгө көндә республикала, мәҫәлән, методика буйынса эшләгән бер генә лә доктор наук юҡ беҙҙең. Был, әлбиттә, беҙҙең бар кандидаттарыбыҙ бар, эшләгән ғалимдарыбыҙ бар, ләкин был эштең башы ғына тип әйтәйек, һәм методика ул, ғөмүмән әйткәндә, телгә өйрәтеү, телде уҡытыу, нисегерәк алып барырға тейеш, был фәнде беҙгә ныҡ ҡына үҫтерергә кәрәк. Беҙҙең, әлбиттә, үҙебеҙҙең базабыҙ ныҡлы бар, ләкин бөгөнгө заман талаптарына ярашлы, бигерәк тә башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнеүҙең методикаға ҡағылышлы һорауҙар әлеге көндә байтаҡ ҡына әле. Бына шул яҡтан уҡытыусыларҙың һәм ғалимдарҙың, фәндең һәм мәктәптең бөгөнгө көндә бергә эшләүе кәрәк, һәм шул эште беҙ шулай башлап торабыҙ. Һәм киләһе уҡыу йылына тип әйтәйек, грант ярҙамында еңеп сыҡҡан уҡыусыларҙы ошо аспирантураларҙа уҡытып сығарыуҙы һәм артабан улар методика буйынса үҙҙәренең эштәрен тәҡдим итәләр, эшләрҙәр тигән өмөттә ҡалабыҙ. Был дәүләт ярҙамында башҡарыласаҡ, сөнки бөгөнгө көндә аспирантурала уҡыу ул түләүле, бушай түгел. Шулай уҡ методика темаһына ҡағылғас, дауам итеп китәбеҙ. Беҙҙең тарафтан шундай ҡарар ҡабул ителде. Башҡорт телен уҡытыу буйынса, әҙәбиәтен уҡытыу буйынса иң яҡшы методика конкурс иғлан ителде. Был Туған тел уҡытыусыларының ассоциацияһы менән бергә берлектә алып барыла. Май айына тиклем, февралдән алып, февраль, март, апрель, май айҙарында, майға тиклем, беҙ һеҙҙән эштәр көтөп ҡалабыҙ. Әлфиә вәкилена ул турала ныҡлап әйтеп китер, ниндәйерәк номинациялар буйынса бында балалар баҡсалары, мәктәптәр ҙә бар. Туған тел булараҡ, дәүләт теле булараҡ өйрәнеү һәм башҡа моменттары, положениены һеҙ алырһығыҙ, ҡыҙыҡһынырһығыҙ тип уйлайбыҙ. Сөнки бөгөнгө көндә башҡорт телен уҡытыуҙың методикаһын уҡытыусыларҙан да яҡшыраҡ белгән кешеләр юҡтыр тип уйлайбыҙ. Һеҙ көндән-көн туранан-тура шул тема буйынса эшләйһегеҙ, һәм үҙегеҙҙең матур ғына эш өлгөләре булһа, беҙгә тәҡдим итеүегеҙҙе һорар инек. Һәм был конкурстың беренсе этабы заочно һеҙҙең эштәрегеҙҙе өйрәнеүҙән булһа, очный этабында һеҙ үҙегеҙ ошолай очный форматта беҙгә һөйләп бирәһегеҙ, таныштыраһығыҙ ишегеҙ менән. Иң яҡшы дәрес кенә түгел, методик өлгөләргә ошо конкурста еңеп сыҡҡан уҡытыусыларға беҙ учитель, мастер һәм педагог исследователь тигән педагогик званиялар биреү ҡаралған. Һәм ошо конкурста ошо званияға эйә булған уҡытыусылар артабан киләһе уҡыу йылында августтан алып декабрға тиклем үҙҙәренең мастер-кластарын керәсәктәр һәм тикшеренеү эштәрен алып барасаҡтар. Бының өсөн ниндәйҙер кимәлдә түләүҙе лә беҙ хәстәрләйбеҙ әлеге ваҡытта, бушлай эшләү генә түгел, ә ғөмүмән әйткәндә конкурстың төп идеяһы үҙеңдең иң алдынғы эш тәжрибәһе менән башҡа коллегалар менән бүлешеү. Быға тиклем беҙҙең повышение квалификации тибеҙ, квалификацияны күтәреү күбенсә мәғарифты үҫтереү институтының үткәргән курстарына ғына ҡайтып ҡала ине. Ә хәҙер беҙ иң алдынғы уҡытыусыларыбыҙҙың эш тәжрибә һөҙөмтәһендә тип әйтәйек, ҡалған башҡа уҡытыусыларҙы ла, коллегаларны да өйрәтеүҙе күҙ уңында тотабыҙ. Һеҙ беләһегеҙ, 19 йылдан бирле республикала полилингваль мәктәптәр асылды. Бөгөнгө көндә улар 4-тәү. 24 йылға тиклем 15 мәктәп буласаҡ. Полилингваль, тимәк, күп теллелек тигән шарт. Һәм был мәктәптәр башҡа мәктәптәрҙән айырмаһы шунда, бында телдәрҙе ныҡлап өйрәнеү генә түгел, шул телдәрҙә уҡытыу. Бөгөнгө көндә башҡорт телендә, рус телендә күбенсә бара, башҡорт телендә лә уҡытыуҙы индереү, туған телдәрҙә уҡытыуҙы, сит телдәрҙә уҡытыуҙы. Бының өсөн, әлбиттә, уҡытыу методикаһының күп кенә яңынан беҙгә методиканы ҡарарға кәрәк, ҡайһылыр урында яңынан эшләргә кәрәк. Һәм шунлыҡтан да беҙгә бына әлеге көндә үҙебеҙҙең эш төркөмө менән бергә уҡыу
методик кулланмалары әҙерләү өҫтөндә эшләйбеҙ. Һәм быны әйтергә кәрәк, полилингваль мәктәптәр генә түгел, ә беҙҙең милли мәктәптәр дә шулай ҡуллана. Сөнки башҡорт рус, татар рус, яки сыуаш рус, мари рус телдәрендә уҡытыу алып барылған милли мәктәптәребеҙҙә билингваль уҡытыу системаһы шулай ҡулланыла. Һәм билингваль, һәм полилингваль, улар икеһе бер йәһәттән тип әйтәйек. Бына был йәһәттә методика буйынса яңы өлкә беҙҙең барлыҡҡа килде. Һүҙемде ҡыҫҡараҡ тоторға тырышам, беҙҙең ваҡыт китеп ултыра. Беҙҙең шулай уҡытыусыларға әгәр ҙә пандемияның шарттары менән рөхсәт бирһә тип әйтәйек инде, йөрөргә мөмкинселектәр, ҙур аудиториялар йыйырға мөмкинселектәр Алла бирһә булһа, беҙ очный форматта ла тип әйтәйек, семинарҙар үткәреүҙе планлаштырабыҙ. Әлеге ваҡытта ошондай онлайн форматта дауам итеүҙе күҙ уңында тотабыҙ. Һәм һүҙемдең аҙағында тағы ла шуны әйтеп китмәксе булам, хөрмәтле коллегалар, һеҙ беләһегеҙ, был форумда ныҡ ҡына һорау күтәрелде, һәм һеҙ беләһегеҙ, былтырғы йылда, мәҫәлән, 20 йылда милли костюм көндәре булдырылды бит инде. Апрелдә һәм беҙҙең сентябрь айында 2 тапҡыр йылына тип әйтәйек инде, һуңғы йома көндәрендә ошо байрамдар үткәрелә бит инде. Хәҙер был байрам форматында ғына түгел, мероприятиелар ғына түгел, дөрөҫөн әйткәндә, милли стилдәге эш костюмдары барлыҡҡа килде. Был турала беҙҙең республика башлығының ҡарары ҡабул ителде. Һәм ошо көндәрҙә, хатта был распоряжение буйынса кемдәр бөтә системала, кемдәрҙең ҡағылышы бар, кем үҙенең эске күңел торошо буйынса теләй, милли стилдәге, милли кейем генә түгел, милли стилгә яҡынлаштырылған деловой костюм тибеҙ, эш костюмында йөрөргә менә шундай ҡарарҙар ҡабул ителде. Ниндәйерәк ул костюм булырға тейеш, уның тураһында интернетта беҙҙең хәбәрҙәр сығып тора, һеҙ унан танышһығыҙҙар. Менә быға ла ныҡ ҡына иғтибар бирелә. Оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы шулар, ҡыҫҡа арала, яҡын арала шулай иғтибарығыҙҙы йүнәлткем килә, хөрмәтле коллегалар. Һеҙ беләһегеҙ, традицион рәүештә беҙ әле яңы быйылғы йылда башлап ебәрҙек, матур итеп онлайн форматта олимпиадалар үткәреүҙән. Һеҙҙең барығыҙға ла ҙур рәхмәт белдерәбеҙ. Һеҙҙең уҡыусыларығыҙ бик актив ҡатнаштылар. Яңы форматта булыуға ҡарамаҫтан, ысынлап та тырыштылар. Үҙҙәренең уҡыу сифатын күрһәтергә ынтылдылар. Олимпиадала ҡатнашыусыларҙың һаны 2 тапҡырға артып китте. Был инде ысынлап та уҡыусыларҙың телде өйрәнеүгә, әҙәбиәтте өйрәнеүгә иғтибарын күрһәтә, ихтирамын күрһәтә тип әйтәйек инде. Хәҙер беҙҙең алда тора икенсе ҙур бер конкурс, ул башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының йыл уҡытыусыһы конкурсы. Уны беҙ ҡайһылыр этаптарын заочно, ҡайһылыр этаптарын онлайн саҡырып үткәрәсәкбеҙ. Февраль аҙағында башлана һәм марттың аҙағына тиклем ул дауам итәсәк. Һәм шулай уҡ яҡын арала көткән ҙур сараларҙың береһе, мин әйтеп китеүемсә, апрелдең аҙағында 23-24 апрелгә планлаштырып торабыҙ инде. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының икенсе бөтә Рәсәй съезы. Һәм башҡа бик күп саралар буласаҡ. Улар тураһында барыһында беҙ социаль селтәрҙәрҙә, Мәғариф һәм фән министрлығының сайттарында, үҙебеҙҙең сәхифәләрҙә тип әйтәйек инде, интернетта, ВКонтакте, Фейсбукта ла шулай уҡ беҙҙең, минең дә шулай уҡ страницаларым бар. Бөтәһен дә яҡтыртып барырға тырышабыҙ. Информацияны һеҙгә еткереүгә тырышабыҙ, хөрмәтле коллегалар. Беҙҙең эштәрҙә әүҙем ҡатнашыуығыҙҙы һорар инек, бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Башҡорт телебеҙҙе һәм әҙәбиәтебеҙҙе һаҡлау өсөн барыһын да бергәләп башҡарайыҡ. Рәхмәт иғтибарығыҙ өсөн. Рәхмәт, Разалия Расиховна. Ысынлап та беҙҙең бөгөн менә осрашыуҙа Башҡортостандың төньяҡ-көнсығыш райондары уҡытыусылары йыйылған. Тап шул яҡта милли мәктәптәрҙең проблемалары, ғөмүмән үҫеш перспективалары хаҡында беҙҙең Мәсьәле районының Оло Оҡтамаҡ башҡорт гимназияһы директоры Әбүбәкирова Зөлфиә Хатмулла ҡыҙы еткермәксе. Рәхим итегеҙ, Зөлфиә Хатмуллина. Хәйерле көн, ишетеләме? Ишетелә, рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле коллегалар, онлайн осрашыуҙа ҡатнашыусылар. Сығышымды мин билдәле телсе ғалим Жәлил Ғиниәт улы Кейекбаевтың һүҙҙәре менән башлап ебәргем килә. Һүҙ ул телмәрҙең нигеҙ ташы. Үҙ халҡына һәм туған телгә булған мөхәббәт бер-береһенә айырылғыһыҙ бәйләнгән. Халыҡтың йәнле һөйләү теле ул әҙәби телдең шишмәһе, әсә теле мәктәптә белем һәм тәрбиә ҡоралы. Ошо белем һәм тәрбиә ҡоралы мәктәптәрҙә башҡа уҡытыусыларға ҡарағанда беҙҙең ҡулда, йәғни башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының ҡулында. Балаларҙа туған теленә ҡыҙыҡһыныу, артабан һөйөү уятыу беҙҙең ҡулдарҙа. Әлбиттә, туған телгә ҡарата иғтибар нигеҙ ғаиләнән башлана. Бәләкәй саҡта бала әсәһенән туған телендә тәүге һүҙҙәрҙе, йырҙарҙы ишетә икән. Артабанда шул телдә фекерләһен ине тигән теләк барыбыҙҙы ла борсойҙор ул. Башҡортостан хөкүмәте Мәғариф министрлығы тарафынан туған телдәр уҡытыу иғтибарының үҙәгенән һәр ваҡытта ла китмәй. Хәҙерге мәктәптәрҙә һәр бала
үз туган башкорт телендә, татар телендә, рус телендә һәм башка телдәрдә белем алырга хокукы һәм мөмкинчелеге лә бар. Төньяк-көнчыгыш райондарында күп милләтле халык катнашып яшәй. Көньяк райондардан айырмалы рәвештә саф башкорт авылдары хан ягынан безнең яктарда әзрәктер дип уйлыйм. Шуңа да бездә 5 райондың проблемалары ла охшаш уртак. Хәзерге вакытта Мәчетле районында 24 мәктәп бар. Быелгы елда 2701 укучы белем ала. Шуларның 1375-е башкорт милләтеннән, 599 урыс милләтле, 699 татар милләтеннән һәм башка милләттән 31 бала исәпләнә. Үз туган телендә 13 мәктәптә 633 бала башкортча белем ала. Башкорт телен туган теле буларак 379 бала өйрәнә. 984 башка милләтле балалар башкорт дәүләт телен өйрәнә. Кадрлар мәсьәләсенә килгәндә, районда 22 югары белемле башкорт теле һәм әдәбияты укытучылары бик әүдем эшләй. Кадрларда безнең яктарда кытлык юк дип әйтергә була. Бигрәк тә билдәләп үтер инем мин Сираева Ануза Рамзин кызын, Миндибаева Зилә Роберт кызын, Нутфулина Гүзәлия Хидият кызын, Айсина Айгөл Кәрәмәт кызын, Мырзагулова Гөлшат Хаяз кызын, Абдрахманова Гөлнара Марат кызын. Улар үзләре лә, балалары ла район, республика күләмендә үткәрелгән конкурсларда зур уңышлар яулап торалар. Уңышлар әлбәттә куандыра, ләкин бездә проблемалар да бар. Мәсәлән, мәктәпкә 1-нче класска килгән балалар бигрәк тә район үзәгендә башкорт телен бөтенләй белмәй киләләр. Касандыр гаиләһендә башкортча теле асылган балалар баксаһында телде югалта. Моңгы елларда бик ыңгай күренеш күзәтелә башланы. Балалар баксаһында башкорт телен өйрәнү түңәрәкләре асыла. Конкрет әйткәндә, район үзәгендәге безнең барлык балалар баксаларында ошо түңәрәкләр эшләй башланы һәм башкорт телендә тәрбиячеләр 110 башкорт баланы телгә, мәдәнияткә өйрәтә. 110 бала, әлбәттә бу хан тик киләсәктә балаларын башкортча өйрәтергә теләгән ата-әсәләр ханы артыр дигән өметтә калабыз. Тагы да икенче нәмә борсый. Ата-әсәләргә гаризалар язып, балаларына туган телде укыту, өйрәнү яки башка предмет хайлау хокукы бирелүе менән бик мин үземнең шәхси фикерем килешеп җитмәем. Ни өчен башкорт милләтле бала мин үз телемдә укырга теләйемме, теләмәйемме дигән хайлау алдына куелырга тиеш. Инглиз телен өйрәнү өчен гариза яймайбыз бит. Әлбәттә, был очракта ата-әсәләргә аңлату өчен оештыру мөһим. Безнең гимназиялар төрле милләт балалары белем ала. Администрациянең карары нигезендә территорияларга беркетелгән балаларны без укырга кабул итеп алабыз. Мәктәпкә гариза менән килгән ата-әсәгә без милләтегез башкортмы? Әгәр башкорт икән, балагызга башкорт телен өйрәнүде, укуды хайлагыз дигән талап куябыз. Башкорт телен популярлаштыру, бәсен күтәрү һәр беребезнең бурычы. Безнең районда администрация кимәлендә үткәрелгән кайһы бер кәңәшмәләр дә башкорт телендә үткәрелә. Бу ыңгай күренеш. Ата-әсәләр йыелышында район үзәге мәктәпләрендә башкортча үткәреп карарга кирәк дигән фикердәмен. Әле бу Розалия Расиховна әйтеп киткән яңалыктар мине бик шатландырды. Чынлап та Алла боерһа, тормышка ашын инде ошо законопроекттар, милли мәктәпләр турасындагы темалар һәм сертификациялар үтеп китһен. Башкорт булмаган балалар районда башкорт дәүләт телен өйрәнәләр. 5-нче һәм 7-нче классларда дәрес формасында үтә, башка классларда дәрестән тыш үткәрелә. 5 көнлек эш атнаһына күсү, икенче чит тел телен индерү аркаһында шулай үткәрергә туры килә. Әлбәттә, улар дәрес һымак, дәреслектәр менән эш программаларына таянып үткәрелә. Тик тагыла менә ата-әсә күзлегеннән караганда, был дәрес түгел, баһалар куелмай бит дип бәхәс төшерә дип уйлыйм. Без мөмкин тиклем башкорт теле дәресләрен ханын кыскартмаска тырышабыз. Материал техник базага килгәндә лә, әлбәттә, проблемалар бар. Дәреслектәр етерлек дәрәҗәле килеп торалар. Буның өчен Мәгариф министрлыгына зур рәхмәт дип әйтәбез. Әле яңа гына 7-нче, 8-нче класслар өчен класстан тыш уку китаплары, эш дәфтәрләре, контроль баһалау материалларын кулга алып бик шатландык. Бу әсбаптар барыһы укытучының эшен күпкә еңеләйтә. Тик менә һуңгы 2-3 елда 5-нче, 6-нчы класслар өчен ошолар килеп җитмәй. Әллә сыкмаганмы ул, әллә безнең районга килеп җитмәй микән? Авыл мәктәпләрендә заман талабына ярашлы компьютер, проекторда ла җитмәй әле. Бигрәк
бигрәк тә бына безнең төпкөл дип исәпләнгән башкорт авылдарында көчле интернет та үткәрергә кирәк. Былтыр башкорт гимназияһы рус теле кабинеты өчен компьютер, проектор, принтер алды. Бұл безнең өчен шулай ук бик зур яхшы күренеш инде. Башкорт теле кабинеттарына да булса бик шәп булыр иде. Материал техник базаны әкренләп ныгыту өстендә лә эшкә дәвам итәбез һәм мөмкинчелек булганда мәктәпләргә алып оргтехникаларны алып бирергә тырышабыз инде. Сыгышымды йомгаклап нимә әйтәһем килә? Без укытучылар үзебезнең мөмкинлекләрдән сыгып, кулдан килгәндең барыһында эшләйбез. Туган башкорт теленә, мәдәниятенә карата балаларда кызыксыну уяту, ата-әсәләр арасында аңлату эшләрен алып бару, тел, әдәбият азналыктарын үткәрү, төрле ярыштарда, квестларда, фәнни-гамәли конференцияларда, олимпиадаларда катнашуны оештыру һәм башка бик күп төрле эшләрне башкарабыз. Яңы заман, яңы талаптар куя. Заманса фикерләгән, туган телен яхшы белгән, халкын хөрмәтләгән, тәрбияле киләчәк үстерү һәр укытучының бурысы булып калачак. Киләчәктә бер урында тукталып калмаска, артабанда тагы да югарырак уңышларга ирешергә һәрберебезнең максаты, ымтылышы дип уйлыйм. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минең сыгышым шуның менән тамам. Рәхмәт Зөлфия Хатмулловна, ысынлап та һез күтәргән һораудар безнең көнүдәк, улар өчен күптәренә гомумән Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафынан, Мәгарифты үстерү институты тарафынан, гомумән җитәкчелек тарафынан эшләр күп башкарыла һәм уларга күбенә җаваплар бар. Шулай итеп, күмәкләп, бергәләп эшләгәндә, ысынлап та уртага халып һөйләшкәндә, бу тагы ла алгарак китер, бу мәсьәләләр тулыгынча чишелеп бетер дигән ышаныстабыз. Гомумән бүгенге көндә безнең башкорт теле дәресләрендә менә баһалауга игътибар җитенкерәмәй дип исәпләйбез без һәм уга нинди игътибар итергә, нинди уның тәгаенләнеше бар дигән теманы яктыртып, безнең Башкортстан Республикаһының Мәгарифте үстерү институтының милли мәгариф буенча ресурс үзәге директоры урынбасары Мәрхәбә Сәйфәрна үзенең сыгышында тап менә ошо мәсьәләләрне күтәрә. Рәхим итегез, Мәрхәбә Сәйфәрна. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Бик шатман һезне күрүемә. Әлбәттә, бүгенге көндә федераль дәүләт белем бирү стандартлары шартларында укучыларның белемен баһалау укытучылар өчен дә зур әһәмияткә ия. Чөнки без укучыларны үзләренә, эшләренә дөрес итеп баһа бирергә өйрәтәбез һәм укытучылар өчен дә был эште дөрес оештыру бик әһәмиятле. Әлбәттә, без бер булаттан ашу дип әйтергә мөмкин 5 баллы баһалау система шартларында яшәйбез, ләкин 2009 елда кабул ителгән стандарттар был баһалау системаһына үзенең яңасы өлешен индерде һәм минең сыгышым шул турала булыр. Ошо федераль дәүләт белем бирү стандарттары шартларында укучыларның эшен баһалауды ничегрәк оештырырга мөмкин, нимәләргә игътибар итәргә кирәк дигән. Демонстрация экрана. Булды, күренә. Без дәрестә нимәне баһалайбыз? Уны кем баһалай? Күпме баһа куярга була дәрестә? Был баһаларны кайда йыйып барырга була? Һәм касан куярга билдәләрне, баһалауның нинди төрләре бар? Нинди критерийлар ярдәмендә баһалайбыз дигән сорауларга кыскаса гына җаваплар табырга тырышырбыз. Иң элек без нимәне баһалайбыз? Әлбәттә, стандарт талап иткән һөҙөмтәне баһалайбыз. Шәхсән һөҙөмтәләр, предмет һөҙөмтәләре һәм мета предмет һөҙөмтәләре. Шәхсән һөҙөмтәләр елына бер тапкыр гына баһалана һәм ул билдә менән баһаланмай. Әлбәттә, без аны ел аҙағында төрлө комплекслы баһалау аша хәл итәбез. Предмет, мета предмет һөҙөмтәләре сирек аҙағында яки ел аҙағында баһалана. Бұл дөйім һөҙөмтә ел аҙағында, сирек аҙағында баһалана. Көндәлек һөҙөмтәләрҙе без һәр бер дәрестә баһалайбыз. Ошо уҡыусының һөҙөмтәһе ул уҡыу мәсьәләһен сисеү барышында белемде ҡуллана белеү. Сөнки стандарттың төп талабы ла шул алған белемде төрлө практик эштәр барышында файдалана белеү. Без һөҙөмтәлә шуны баһаларға тейешбеҙ. Ниндәйҙер уҡыусы ниндәйҙер уңышлы юлдарын таба икән, ул һүҙ баһаһына лайыҡ булырға мөмкин. Бына ошо алынған белемде дөрөҫ итеп
куллана белеүе генә ул баһага һәм билдәгә лайыклы. Укытыусының һөҙөмтәһе булып тора. Уҡыусыларҙың уҡыу башындағы һәм уҡыу аҙағындағы һөҙөмтәләренең айырмаһы. Әгәр дә һөҙөмтәләр үҫкән икән, тимәк, уҡытыусы дәрестә дөрөҫ мөхит булдырған. Үҫеш юҡ икән, тимәк, үҫтереүсе мөхит тә юҡ дигән һүҙ. Кем баһалай? Уҡытыусы һәм уҡыусы баһаны һәм билдәне бергәләп асыҡлай. Дәрестә уҡытыусы билдәле алгоритм буйынса үҙенең эшенә баһа бирә. Эштең маҡсаты нимәлә ине? Яуап табылдымы? Яуап дөрөҫ булдымы? Хаталы булдымы? Яуап үҙ алы табылдымы? Йәки кемдеңдер ярҙамы менәнме? Үҙеңә эшең өсөн ниндәй баһа ҡуйырһың? Уҡытыусы баһаны һәм билдәне коррекциялай ала, тик фекерен дөрөҫ итеп иҫбатларға тейеш. Беҙ балаларға әйтәбеҙ, үҙегеҙҙең эшегеҙҙе баһалағыҙ тип. Был баһалауҙа беҙ иптәштәренең ярҙамына ла таянабыҙ. Уҡыусы иң элек үҙенең эшенә баһа бирә. Шунан һуң иптәштәре баһалай уның эшен, һәм уҡытыусы ла үҙенең баһаһын иҫбатлап, әгәр ҙә уҡыусының үҙ баһаһы түбән икән, уны күтәрергә мөмкин, йәки киреһенсә артыҡ юғары икән, үҙ кимәленә төшөрөргә мөмкин. Яҙма эштәр өсөн баһаны һәм билдәне уҡытыусы ҡуя. Уҡыусы уны артабан эш барышында төҙәтә ала бер тапҡыр ғына, әгәр ҙә ул йомғаҡлаусы эш булмаһа. Билдәләрҙе ҡайҙа йыйып барырға була? Класс журналына яҡшы йәки уртаса баһаны ҡуйырға була. Ҡалған баһаларҙы уҡыу һөҙөмтәләре таблицаһына йәки уҡыусының уңыштары портфолиоһында. Беҙ бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ, уҡыусыларҙың белемдәрен портфолио ярҙамында баһаларға мөмкин, һәм ошо портфолиола уларҙың баһаларын йыйып барыу өсөн махсус биттәр булдырырға мөмкин. Уҡыу һөҙөмтәләре таблицаһы уҡыусы үҙләштерергә тейешле эш ысулдарынан тора. Унда 3 төрлө һөҙөмтә күрһәтелә. Предмет һөҙөмтәләре, бая әйтеп киткәнемсә, сиреккә бер тапҡыр, метапредмет һөҙөмтәләре, йылына бер тапҡыр һәм шәхсән һөҙөмтәләр. Һәр бүлек буйынса предмет һөҙөмтәләрен асыҡлау өсөн махсус баһалау биттәре төҙөргә мөмкин. Билдәләрҙе ҡасан ҡуйырға? Бына был һорау ҙа бик әһәмиәткә эйә, сөнки беҙ ҡараған асыҡ дәрестәрҙә ҡайһы берҙә күрергә мөмкин, уҡыусы дәрес барышында бер нисә тапҡыр ғына тороп яуап бирһә лә, уның эшен баһаларға тырыша. Улай булмаһын өсөн, бына теманы үҙләштереү барышында алынған көндәлек билдәләрҙе теләк буйынса ҡуйырға мөмкин, уҡыусыларҙың теләге буйынса. Сөнки уҡыусылар әле күнекмә юҡ, төрлө хаталар ҙа булыуы мөмкин. Тематик тикшереү эштәре өсөн билдә мотлаҡ ҡуйыла, мотлаҡ баһалана был эштәр. Контроль эштә уҡыусы үтелгән тема бүлек буйынса алған белемен күрһәтергә тейеш. Контроль эш өсөн ҡуйылған билдәнән уҡыусы баш тарта алмай, ләкин бер тапҡыр төҙәтеү өсөн ҡайтанан яҙала. Әгәр уҡыусы бөтә дәрес барышында фронталь эштәрҙә әүҙем ҡатнашып, яуаптарҙы тулыландырып ултырһа, ул уҡыусының эшен баһаларға мөмкин. Бындай баһа һәр дәрестә ҡуйыла алмай, сөнки уҡыусы үҙләштерелгән эш алымын, белеүен, уны практикала ҡуллана алыуын иҫбатларға тейеш. Шуға күрә уға һәр дәрес һайын ҡатнашып ултырған өсөн генә баһа ҡуйыу, ул һөҙөмтәне баһалау менән бер йәнәш ҡуйып булмай ул баһаны. Баһалауҙың төрҙәре: диагностик баһалау, форматив, йәғни көндәлек баһалау, сумматив, һөҙөмтәне баһалау. Диагностик баһалауға килгәндә, ул сентябрҙың 2-3 аҙнаһында беҙҙең бөтәбеҙгә таныш булған контроль эштәр, төрлө тесттар ярҙамында уның баштағы белем кимәлен тикшереү өсөн үткәрелә. Көндәлек баһалау ул төрлө критерийҙарға нигеҙләнгән була, һәм иң элек ул кире бәйләнеште булдырырға ярҙам итә. Ошо форматив баһалау үҙ эсенә уҡыусыларҙың һәр дәрестә системалы рәүештә үҙ баһалау процесын ала. Уҡытыусының күҙәтеүҙәре, һөҙөмтәһенең баһаһын һәм тикшереү, контролләү, диагностикалау, проекттар, ижади эштәрҙең баһаларын. Сумматив баһалау, ул һөҙөмтәне баһалау, бая әйтеп киткәнемсә, ул мәктәп администрацияһының бөтә предметтар буйынса үткәргән мониторинг һөҙөмтәләре, йыллыҡ контроль эш һөҙөмтәләре һәм индивидуаль проект өсөн ҡуйылған баһа. Шул тикшереү эштәре өсөн ҡуйылған баһалар дөйөмләштереүсе баһа сығарыуға нигеҙ булып тора.
Нимә ошо ике баһалауҙы сағыштырғанда, уны Роберт Стик ике төрөн түбәндәге аналогия менән сағыштыра. Ашнаҡсы аш пешергәндә ашап ҡарай икән, был форматив баһа. Ашханаға ингән кеше аш ашап ултыра икән, был дөйөмләштереүсе баһа. Икенсе төрлө әйткәндә, форматив баһа сифатты эстән контролләү, дөйөмләштереүсе баһа реаль тормошта продукцияға бирелгән баһа. Форматив баһа эске контроль, сумматив баһа тышкы контроль. Әлбиттә, төрлө баһалауҙың төрҙәре, проекттар, практик эштәр, портфолио, үҙ баһа, үҙ анализ аша үткәрелергә мөмкин. Рейтинглы баһалау шкалаһын төҙөп алырға мөмкин, уҡыусыларҙың дәрескә йөрөүен, дәфтәр тотоуын, дәрестәге эшмәкәрлеген, практик контроль эштәр һәм башҡаларҙы. Һәм беҙ критерийҙар ярҙамында баһалайбыҙ дигәс, нисек баһалайбыҙ критерийҙар ярҙамында? Улар ни өсөн кәрәк? Бына уҡыусыларға ул уҡыу мәсьәләһен яҡшы итеп аңларға, үҙенең эш алымдарын яҡшыртырға мөмкинлек бирә. Даими рәүештә баһалау критерийҙарын ҡулланыу һөҙөмтә өсөн яуаплылыҡты арттыра һәм үҙаллы эш өсөн шарттар тыуҙыра. Һәм уҡытыусыларға ла ул уҡытыу процессы өсөн аныҡ ориентир булып тора. Баһалау процессын ғәҙел һәм эҙмә-эҙлекле итә, уҡыусыларҙың үҫеш кимәлен баһалау процессын еңеләйтә. Быны ҡарап киттек. Бына критерийлы баһалауда тик һөҙөмтә өсөн ҡуйылған баһа ғына иҫәпләнә. Бына традицион баһалау шкалаһын ни өсөн үҙгәртергә кәрәк? Сөнки ул кәметеү принцибына ҡоролған. Мәсьәләне сисеү һәр саҡ идеаль яуап менән сағыштырыла һәм был ҡараш иғтибарҙы уҡыусының эшенән һәр саҡ етешһеҙлек эҙләүгә йүнәлтә. Уҡыусының үҙ баһаһына насар йоғонто яһай. Класста бер һәйбәт уҡыусы бар икән, беҙ ҡалғандарын шул уҡыусы менән сағыштырып, һәйбәт уҡыусыға әйтәйек 5 ҡуябыҙ, ҡалғандарына унан кәмерәк булды ди 4 һәм 3 ҡуйырға мөмкин. Бына был ысынлап был баһалау шкалаһы кәметеү принцибына ҡоролған. Бына яңы баһалау шкалаһы ҡушыу һәм кимәлле ҡараш принциптарына ҡорола. Уҡыусы мәсьәләнең бер өлөшөн сисә икән, ул уңыш. Тик әлегә бәләкәй уңыш, шуға күрә юғарыраҡ үрләргә кәрәк. Һәм был баһалауҙа уҡыусы үҙенең уңышын ғына күрә, кисәге үҙе менән бөгөнгө үҙен сағыштыра, иптәштәре менән үҙенең белемен сағыштырмай. Шуныһы менән айырыла. Бына баһалау алымдары, формалары төрлөсә, әйтәйек, баһалау биттәре, портфолио, менталь карталар, ваҡыт таҫмаһы, тылсымлы линейка, тестар һәм башҡалар. Беҙ уларҙың барыһын да ҡарап тора алмайбыҙ. Һәм бына бер генә мәлгә мин ентекне туҡталып китәм баһалау биттәренә. Дәрестә уҡытыусы балаларға үҙҙәренең эштәрен баһаларға өйрәтә икән, тимәк, ул дәрескә үҙе иңелек әҙер булырға тейеш. Һәр бер дәрескә уйланылған баһалау биттәре төҙөргә тәҡдим итәм. Сөнки уҡыусы дәрес аҙағында критерийҙарһыҙ үҙенең эшен аныҡ ҡына итеп, теүәл һәм дөрөҫ итеп баһалай алмай. Шуға күрә уҡытыусы үҙенең дәрестәге темаһынан ҡарап, дөрөҫ итеп ошо баһалау битен төҙөргә тейеш була. Шаблон рәүешендә генә ошоно төҙөнөм, әйтәйек, бына ойоштороу мәлендә ошондай критерийҙар ҡуйылған икән, мин урынындамын, дәрескә әҙермен, китап дәфтәрҙәрем партала 2 балл, урынымдамын, дәрескә әҙермен, ләкин китабым юҡ 1 балл, дәрескә һуңланым әҙер түгелмен 0 балл. Өй эшен тикшергәндә лә өй эшем әҙер дөрөҫ булды, хаталар юҡ, өй эшем әҙер эшемдә 1-2 хата булды, өй эшем әҙер эшемдә хаталар күп булды, өй эшем әҙер түгел. Шулай итеп, дәрестең һәр бер этабын ҡарағанда, теманы билдәләү, маҡсатҡа сығыу, уҡыу мәсьәләһен сисеү, дәрестә булған белемде нығытыу, бына күнегүҙе дөрөҫ эшләнем, ҡағиҙаны ҡулланыу ауыр булманы, күнегүҙе дөрөҫ эшләнем, ләкин иптәшемдең ярҙамы кәрәк булды, күнегүҙе эшләү ҡыйын булды, хаталарҙы аңлаталман һәм башҡалар. Ошолай итеп, һәр бер этабында бала үҙенең эшенә баһа бирә һәм дәрес аҙағында ул балдар баһаларға әйләнергә мөмкин. Бына мин сама өсөн генә аҫта әйтәйек, ошолай итеп баһалауҙы ҡуйҙым һеҙгә. Әлбиттә, баһалау системаһы менән ҡыҙыҡһынып, уның төрлө юлдарын, алымдарын уҡытыусылар үҙҙәре лә уйлап табып торалар, ләкин был эштә беҙҙең барыбыҙға ла әүҙемерәк булырға һәм бай әйтеп киткәнемсә 100-180 йыл элек ҡабул ителгән 5 баллы баһалау системаһына ҡарап ҡалмайынса әүҙемләштерергә һәм яңы федераль дәүләт стандарттары талап иткәненсә баһаларҙы бойомға ашырырға кәрәк. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт.
Рәхмәт Мәрхә Сәфәрна, йөкмәткеле сығышығыҙ өсөн. Беҙҙең Разалия Рәсимовна ла әйтеп китте, бик матур конкурстар үтеп тора. Шуларҙың береһе былтырғы йылда регион-ара конкурс үтте, башҡорт теле һәм әҙәбиәте йыл уҡытыусы конкурсы еңеүсеһе Низамова Нәзилә Хәсән ҡыҙы. Ул беҙҙең Ҡыйғы районы Үрге Ҡыйғы ауылының лицейынан быйылғы йылда беренсе уҡытыусы менән бергә беҙҙең Рәсәй кимәлендә туған тел уҡытыусыларының оҫталыҡ классында ҡатнашты һәм шунда ҡатнашҡан тәжрибәһе менән һеҙҙең алдығыҙҙа сығыш яһар китергә теләк белдерҙе. Рәхим итегеҙ, Нәзилә Хәсәновна. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн барығыҙға ла. Ысынлап та уҙған 2020 йыл бик ваҡиғаларға бай булды. Ижад ҡаҙанында туҡтамай ҡайнарға ла ҡайнарға тура килде бит инде һәммәбеҙгә лә. Һәм бына ошо башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының йыл уҡытыусыһы 2020-лә еңеүсе булғандан һуң был ярыш, мин уйлағаным туҡтаған икән тип, ул ярыштың әле башланған ғына сағы булған икән. Мәскәүҙә инде бөтә туған тел уҡытыусыларының конкурсында, оҫталыҡ классында ҡатнашырға тура килде. Был ВМК, Всероссийский мастер-класс дейбеҙ, ойоштороусыһы Милли мәғариф проблемаларын ғилми тикшереү үҙәге һәм Рәсәй академияһының Федераль мәғарифты үҫтереү институты менән берлектә туған телдәр уҡытыусыларының ассоциацияһы уҙғарҙы бит инде. Был конкурс 2016 йылдан алып үткәрелә килә икән. Конкурста барлыҡ уҡытыусылар менән бер рәттән балалар баҡсаһы тәрбиәселәре һәм шулай уҡ ата-әсәләр менән балалар үҙҙәре лә ҡатнаша ала икән. Уның йүнәлештәре бик күп төрлө икән. Беҙ әле положениеһын уҡып ҡарағандан һуң бына шундай киң масштаблы конкурс икәнен аңланыҡ. Ғөмүмән, был бөтә Рәсәй оҫталыҡ классы 2 этаптан тора. Беренсе этабы ул дистанцион этап, дистанцион форматта үтә инде. Икенсе этабы офлайн тибеҙ, саҡыралар. Беренсе этапты уңышлы үткәндәрҙе саҡырып алалар инде. Беренсе этапта уҡытыусы үҙе тураһында барлыҡ документтарын ебәрә һәм уларҙың асыҡ сайтына дәрес эшкәртмәләрен, 30-10 минутлыҡ YouTube каналында теркәлгән дәрес фрагментын, эссе материалдарын ебәрергә тейеш. Һәм инде жюри ағзалары шуны 1 июлгә тиклем уҡытыусылар ебәрә лә, жюри ағзалары 2 ай дауамында ҡарайҙар. Был каналдағы һинең асыҡ дәресең, фрагментың, унда ҡуйылған лайктарға тиклем, коллегаларыңдың дәресеңә бирелгән комментарийҙарына тиклем иғтибар итәләр икән. Һәм аҙаҡ инде мин был конкурсҡа, дистанцион этабына инде берҙәмлек, мәңге һаҡлар хазина тигән темаға дәрес өлгөһө тәҡдим иттем. Был онлайн форматта төшөрөлгән дәрес ине. Инде дәрес өлгөһөнә башҡорт халҡының балалар уйындары тигән дәресте тәҡдим иттем. Инде был дәресте беҙҙең ижади төркөмөбөҙ тибеҙ, минең ярҙамсы төркөмөм, эш группаһы, улар 3 телгә тәржемә итергә ярҙам итештеләр. Рус телендә, инглиз телендә һәм башҡорт телендә был дәрес эшләнелде. Артабан икенсе этабы был Мәскәүҙә үтергә тейеш ине. Үтте лә инде ул, тик конкурс бер туҡтауһыҙ кисектерелә килде пандемия арҡаһында. Конкурстың этаптары бында 3 ине. Беренсе, үҙең ебәргән видео дәрескә фрагментҡа презентация эшләйһең, уны методик яҡтан яҡлайһың, методик комментарийҙар бирәһең. Икенсе эше инде күргәҙмә ойоштороу. Бында уҡыусыларыңдың, үҙеңдең бөтөн уҡыу өлкәһендә булған хеҙмәттәрең, уңыштарың тураһында методик күргәҙмәләрең, дәрес өлгөләрең, рецензиялар, ниндәй эштәрең, ижади эшмәкәрлегеңде сағылдырылған, яҡтыртҡан күргәҙмә инде. Өсөнсө эше милли кейем подиумы тип атала. Милли кейемде презентацияларға кәрәк ине. Бына был этап бик күп әҙерлек талап итте, ләкин ноябрь айында үтмәне һәм кисектерелә килеп пандемия арҡаһында үтеп ҡуйҙы инде 25 декабрҙә. Был финал тип аталды беҙҙең. Финалда Башҡортостандан беҙ 2 кеше ҡатнаштыҡ. Әбйәл районы Таһир Күсимов исемендәге Асҡар урта
Аскар гимназияһы уҡытыусыһы Мулла Әхмәтова Альбина Ринат ҡыҙы һәм мин икәүләп барҙык. Ғөмүмән был конкурс, халыҡ-ара конкурс исеме статусы алған быйыл, сөнки Рәсәйҙең төбәктәренән генә түгел, мәҫәлән, Украинанан, Белоруссиянан да сығыш яһаусылар уҡытыусылар булды. 37 уҡытыусы. Был шундай федераль ниндәй түңәрәк дип әйтергә кәрәк, фекер алышыу, оҫталығыңды күрһәтеү, кешеләрҙең тәжрибәһен уртаҡлашыу, туған тел уҡытыуҙа булған барлыҡ фекерҙәреңде уртаға һалып һөйләшеү түңәрәге булды, бик фәһемле үтте. Бында инде уҡытыусылар үҙҙәренең беренсе этапта иң уңышлы дип табылған методик алымдарын күрһәттеләр һәм икенсе этабы фәнни конференция, мәктәптә белем биреүҙә этномәҙәни проблемалар, килеп тыуған ауырлыҡтар, туған тел уҡытыу торошо, һеҙҙең республикала шундай темаға түңәрәк өҫтәл ойошторолдо һәм мин инде бында үҙемдең сығышымда интерактив материалдарҙы ҡулланыу, интерактив башҡорт теле, смарт башҡорт теле, халыҡ педагогикаһы һәм проектлау технологияһының иң отошло алымдары дип шуларҙы күрһәттем. Проектлау технологияһына нисек теорияла эшләйбеҙ, практикала эшләйбеҙ һәм балаларҙың ҡул эштәрен нисек иң аҙаҡҡы һөҙөмтәһен инде бына милли кейемдәр тураһында әйттек, нисек милли кейемдәр, алмиҙеүҙәр эшләйбеҙ, шуларҙы күрһәтеп, балаларҙың эшләгән янсыҡтарын, ҡулъяулыҡтар күрһәтеп, матур ғына сығыш яһаныҡ һәм был рәхәтләнеп Мәскәү сәхнәһенән тип әйтергә, үҙебеҙҙең моңло-ла, яғымлы-ла башҡорт телен ишеттереп, ҡалғандарға күрһәтеп, Рәми Ғариповтың рәхәтләнеп туған тел шиғырын һөйләп, кинәнеп, үҙебеҙҙең тел менән ғорурланып йөрөп ҡайттыҡ. Һәм бына түңәрәк өҫтәлдә ҡалғандарҙы тыңлаған ваҡытта шундай уйҙар уйлап ултырҙым инде. Беҙҙең Башҡортостанда, Башҡортостан Республикаһының Мәғариф фән министрлығы, ғөмүмән Башҡортостан Мәғарифты үҫтереү институты, сервис үҙәк һәм башҡалар тарафынан туған телебеҙгә бик ҙур иғтибар бирелә. Мәҫәлән, туған тел порталы, интерактив башҡорт теле, смарт ҡушымталар һәм мәҫәлән төрлө башҡорт телендә сыҡҡан уйындар, электрон дәреслектәр бик күп бит инде. Бына ошоларҙы ҡулланып, беҙгә эшләргә генә икән тип кинәнеп ултырҙыҡ, сөнки мәҫәлән ҡалған ҡайһы бер ерҙән килгән кешеләр инде беҙҙең йәнһүрәттәребеҙ бар тип, дәрестә йәнһүрәт күрһәтеүҙәренә лә сикһеҙ шатланып ултырҙылар. Ә беҙҙең был юҫыҡта әллә күпме эштәр эшләнелгән бит инде. Һәм артабан да инде беҙгә бергәләп эшләргә, телебеҙҙе үҫтереү өсөн барлыҡ көстө һалырға, шулай уңыштар. Рәхмәт. Рәхмәт, Хасан ысынапта шулай Мәскәүҙән яңғыратыуығыҙға, тәжрибәгеҙҙе, беҙҙең Башҡортостанды матур итеп, лайыҡлы итеп, күрһәтеп ҡайтыуығыҙға. Ысынлап та бына ҡолаҡтағыҙға элеп ултырғанһығыҙҙыр, бындай конкурс ул бөтә кешеләр ҡатнаша, бөтә уҡытыусылар ҡатнаша, уҡыусылар да, ата-әсәләр ҙә тинеләр бит инде. Ситтә ятып ҡалмаҫһығыҙ, положениелар килеү менән танышып, артабан да һеҙ дә үҙ тәжрибәгеҙҙе шулай Мәскәүҙәрҙән яңғыратырһығыҙ дигән ышаныста ҡалабыҙ. Ғөмүмән, беҙҙең тел һәм милләт киләсе һағында кем тормай шул уҡытыусы, тәрбиәселәр тора. Беҙҙең Салауат районының мәғариф бүлеге начальнигы Каримова Әлфиә Рәмиловна. Рәхим итегеҙ, Әлфиә Рәмиловна. Хәйерле көн, хөрмәтле коллегалар. Сығышымды ҡыҫҡартырға тура килер тип уйлайым, сөнки ваҡыт тар. Туған тел ул ата-әсәң теле. Донъяла тәү тапҡыр ишеткән һүҙ, халҡыбыҙҙың быуындан быуынға тапшырыла килгән аманаты. Тел аралашыу ҡоралы ғына түгел, ул милләттең рухи байлығы, баһалап бөтмәҫ хазина. Милләт йәшәүе, халыҡтың мәңге тере тарихы. Тел юҡ икән, тимәк, милләт тә юҡ. Бала әсә теленә ғаиләлә өйрәнә. Ата-әсә сабыйында туған тел, тарих, мәҙәниәткә ҡарата үҙенең миҫалында ихтирам, һөйөү хисе тәрбиәләй. Шуға ла телде белмәү фажиғәһе тәү сиратта ғаиләнән килә тип әйтер инем мин. Бер 10-15 йыл элек туған тел проблемаһы төрлө милләт вәкилдәре көн күргән
авыл, ҡалаларҙа йәшәүсе башҡорт ғаиләләренә генә ҡағыла тип әйтергә батырсылыҡ итһәм, бөгөнгө өсөн барлыҡ минең ҡарашымды үҙгәртергә, милләт масштабына күҙ һалырға мәжбүр итә. Хәҙер күп башҡорт ғаиләләрендә әсәләрҙең үҙ-ара рус телендә, йә булмаһа үҙ-ара туған телдәрендә балалары менән ят телдә аралашыуына шаһит булырға тура килә. Аңлашыла, уларҙың балалары ла туған телдәренә эйә түгел, улай ғына ла түгел, улар уны өйрәнеүҙе, белеүҙе кәрәк тип тә танымай. Был бигерәк тә 60-нчы, 70-нче йылдарҙа үҙ телдәрен өйрәнеүҙән мәхрүм ителгән милләттәштәребеҙгә, уларҙың балаларына, балаларының балаларына характерлы. Йәғни, телле көйө телһеҙ башҡорттар бар, әсә телен белмәй үҫкәндәр рәте барлыҡҡа килә. Ниһайәт, заманалар үҙгәрә, башҡорт теленә дәүләт теле статусы бирелә. Бихисап дәүләт кимәлендә эштәр ҙә башҡарыла, әммә проблема актуальлеген әле лә юғалтмай. Бөгөн дә беҙ милли сығыш артҡы планға сыға килеүҙе күҙәтәбеҙ. Милли мәҙәниәт, сәнғәт, әҙәбиәт, ғөрөф-ғәҙәттәргә иғтибар һүлпәнәйә. Ер йөҙөндә телдәр һаны яҡынса 3000. Бөтөнләй юғалған телдәр ҙә бар. Бөтөп барған телдәр исемлеге лә артҡандан арта. Үҙегей, ороч, ижор, амут, шулар рәтендә. Телдәрҙең юҡҡа сығыу сәбәптәре булып халыҡтың үҙ телендә һөйләшмәүе, туған теленә битараф булыуы тора. Бөгөн телевидение, интернет селтәренең үҫеп килеүсе быуынға йоғонтоһо ҙур. Ата-әсәнең бәпестәренә йә планшет, йә кеҫә телефоны тоттороп, йә булмаһа телевизор ҡабыҙып, тыныс ҡына үҙ эше менән булыуы 20-нсе быуат өсөн тәбиғи күренеш. Рус телендә йәнһүрәттәр ҡарап, уйындар уйнап, бала рус телен үҙләштерә. Һөҙөмтәлә башҡорт ауылдарында ла башҡорт балалары бөгөн үҙ-ара ят телдә аралашыуына тап булырға тура килә. Балалар баҡсаһында ла аралашыу теле рус теле, башҡорт төркөмдәре юҡ кимәлендә. Булғандарында ла йыш ҡына тәрбиәсәләр, балалар менән улар ыңғайына рус телендә фекер алыша. Шулай итеп, ғаиләлә һаҡсыл ҡараш булдырмау, балалар баҡсаһында артабан тел юғалтыу этабын кисереү үҙ һөҙөмтәһен бирә. Мәктәпкә балалар телһеҙ, моңһоҙ булып килә. Береһенә лә сер түгел, байтаҡ мәктәптәрҙә аралашыу теле шулай уҡ рус теле. Тимәк, телде һаҡлауға, үҫтереүгә мөмкинлек кәмегәндән кәмей. Телде өйрәнеү, үҫтереү, камиллаштырыуҙа милли мәктәптәрҙең роле баһалап бөткөһөҙ. Башҡорт мәктәптәре башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәренән төплө белем биреп кенә ҡалмай, милли рух, үҙәң тәрбиәләү өлкәһендә ҙур эш алып барҙы. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, башҡорт гимназиялары, лицейҙары статустарын юғалта башланы. Тороп ҡалғандары ауыр заманалар кисерә. Рәсәй Федерацияһының белем биреү тураһында федераль законға ярашлы мәктәптәргә территориялар беркетелгән. Яғни, әтә-әсәләр балаһын территорияға ярашлы белем усағына алып барырға тейеш. Һөҙөмтәлә милли мәктәптәр төрлө милләт вәкилдәренән торған уҡыу учреждениеһына әүерелә. Фекер алышыу яйлап рус теленә күсә. Ошо уҡ законға ярашлы уҡытыу теле, белем биреүҙе ойоштороуҙа ҡатнашыусылар тарафынан формалаштырылған өлөштәге сәғәттәр һанына ярашлы предметтар, туған тел булараҡ уҡыу өсөн тел, балаларҙың дәрестән тыш эшмәкәрлеген ойоштороу өсөн түңәрәктәр һайлау мөмкинлеге ата-әсәләр ҡулында. Күпселек фекере йоғонтоһында башҡорт ата-әсәләренә һуңғы ваҡытта хас күренешкә әйләнә башланы башҡа телде һайлау. Күбеһе үҙ фекерен әйтеүҙән баш тарта, айырым бер төркөм ҡыҙғанышҡа ҡаршы маңҡортҡа әйләнеп бөтөп, үҙ теленә ҡаршы сәйәсәттә әүҙем ҡатнаша. Берҙәм дәүләт имтихандары балаларының киләсәге хаҡында борсолоуҙары һылтауы аҫтында телгә ҡаршы сығыш яһауҙа башҡа милләт вәкилдәренән бер ҙә ҡалышмай беҙҙең башҡорт халҡы. Сығышы менән башҡорт булған әсәй һәм атайҙарҙың туған тел булараҡ өйрәнеү өсөн рус телен һайлаған осраҡтары юҡ түгел. Тыуған ил, туған тел патриоттары ла бөгөнгө көндә бар, әммә ундайҙар һаны аҙ. Уларҙың һүҙҙәренә ҡолаҡ һалыусылар тағы ла әҙерәк. Быны интернет селтәренә барған ҡыҙыу бәхәстәр иҫбат итә. Һис шикһеҙ, телгә һөйөү тәрбиәләүҙә тел уҡытыусыһының роле баһалап бөткөһөҙ. Беҙ, туған тел уҡытыусылары, Башҡортостан Республикаһы Хөкүмәте ҡарарҙарын, дәүләт закондарын тормошҡа ашырабыҙ. Мин хатта үҙебеҙҙе сәйәси эшмәкәрҙәр тип атар инем. Телдең киләсәге, тимәк, милләттең дә, беҙҙең индәрҙә. Тел, ил, милләт яҙмышына битараф кеше туған тел уҡыта алмай һәм тейеш тә түгел. Сөнки беҙгә иң яуаплы бурыс халҡымдың бай хазинаһы, таҙа намыҫын киләсәк быуындарға еткереү тапшырылған. Шулай булғас, башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһына талаптар ҙа айырым, ҡәтғи. Барыһына ла мәғлүм, тәүҙә балала уҡытыусы шәхесенә ыңғай ҡараш формалаша, артабан ул предметҡа алығыу, уны үҙ итеүҙе тәьмин итә. Шуға ла тел уҡытыусылары үҙ предметын һыу кеүек эсергә, яратырға, бар күңелен биреп эшләргә, киң эрудицияға эйә булырға, заман менән бергә атларға бурыслы. Заман
Унан оҫта ойоштороусы, кеше психологияһы өлкәһендә тәрән белемгә эйә, төрлө категорияға ҡараған балалар менән, ата-әсәләр менән уртаҡ тел таба алыр шәхес булыуын талап итә. Бала күңеле аҡ ҡағыҙ. Унда мәғлүмәт индереүҙә уҡытыусыларҙың, шул иҫәптән башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының роле баһалап бөткөһөҙ. Рауил Бикбаев һүҙҙәре менән әйткәндә, маҡсаттарҙы бөгөн бергә ҡушһаҡ, офоғобоҙ алда киң әле. Тимәк, өмөт бар. Әммә эш алға барһын өсөн беҙгә ата-әсәләр, балалар баҡсаһы, уҡытыусылар 3 таған барлыҡҡа килтерергә кәрәк. Киләсәккә иғтибарһыҙлыҡ, ғәфү ителмәҫлек хата. Рәхмәт, Әлфиә Рәмиловна. Бик ҙур рәхмәт. Артабан беҙ һүҙҙе Башҡортостан Республиканың мәғарифты үҫтереү милли мәғариф буйынса ресурс үҙәгенең баш белгесе Гөлфирә Рәис ҡыҙына бирмәксебеҙ. Ул бына байыҡы Нәзлә Хасанова кеүек алдынғы уҡытыусыларҙың һәм башҡа уҡытыусыларҙың тәжрибәһен яҡтыртҡан бик матур беҙҙең портал эшләп килә, Туған тел донъяһы, шуның хаҡында һөйләп китәсәк. Рәхим итегеҙ Гөлфирә Рәисенә. Хәйерле көн, тел һағында торыусы хөрмәтле коллегалар, уҡытыусылар, тәрбиәселәр. Ысынлап та туған тел уҡытыусыһы, туған телгә өйрәтеүсе педагог алдында иҫ киткес ҙур бурыстар йөкмәтелгән. Ул ябай ғына уҡытыусы йә тәрбиәсе түгел, ул рух һаҡсыһы һәм тел һаҡсыһы. Бөгөнгө глобалләштереү, цифрлаштырыу заманында шул тиклем алдынғы технологиялар шәп үҫешкән мәлдә уҡытыусыларға ла талаптар арта. Был юҫыҡтан Башҡортостан Республикаһының Мәғариф һәм фән министрлығы, Башҡортостан Республикаһының Мәғарифты үҫтереү институтының милли мәғариф буйынса ресурс үҙәге лә уҡытыусыларға методик яҡтан ярҙам күрһәтеү маҡсатында бик күп эштәр башҡара. Һәм бөгөн бына ошо эштәрҙең береһе бер нисә проект хаҡында туҡталып үтмәксемен. Ул беҙҙең Туған тел донъяһы исемле портал. Был портал хаҡында күптәр хәбәрҙәрҙер тип уйлайым. Шулай да белмәүсе кешеләр ҙә арабыҙҙа барҙыр. Порталды беҙ «Мир родного языка» тип яҙһаҡ, шунда уҡ килеп сыға. Һәм бына ошондай портал, был портал 1 йыл дауамында эшләп килә, һәм бында бик күп матур материал уҡытыусыларға, тәрбиәселәргә үҙҙәренең эш тәжрибәһендә ҡулланыу өсөн бик матур материалдар тупланған. Күреүегеҙсә, бына бында беҙҙең проекттар, мәғариф һәм фәнни проекттар бүлеге бар. Мәғариф бүлегенә ҡағылған бик күп мәғлүмәттәр тупланған. Саралар, конкурстар, ресурстар, документтар тигән кеүек һәм төрлө бүлектәр бында бирелгән. Хәҙер мин һеҙгә мәғариф иң беренсе, мәҫәлән, уларҙың һәр береһе менән һеҙ яйлап таныша алаһығыҙ. Мин шуларҙың бер нисәүенә туҡталып үтәм. Мәҫәлән, интерактив уйындар бүлеге. Ул беҙҙең ресурстар бүлегендә урынлашҡан. Был бына интерактив уйындарға беҙҙең алдынғы балалар баҡсаһының тәрбиәселәре һәм шулай уҡ беҙҙең үҙебеҙҙең милли мәғариф буйынса ресурс үҙәге тарафынан эшләнгән төрлө уйындар бында тупланған. Мәктәпкәсә йәштәге балалар баҡсаһы тәрбиәләнеүселәре өсөн һәм шулай уҡ башланғыс класс уҡыусылары өсөн төрлө ҡыҙыҡлы уйындар бында тупланған. Уларҙы һеҙ үҙегеҙҙең эш тәжрибәгеҙҙә ҡуллана алаһығыҙ. Мәҫәлән, бында емеш-еләкте ей тигән төрлө бына ошондайыраҡ ҡыҙыҡлы уйындарҙы һеҙ күрә алаһығыҙ. Ғөмүмән, бындай уйындар уҡыусыларға бик ҡыҙыҡлы бит инде, шуға ла уларҙы һеҙ ихласлап быны үҙегеҙҙең эшегеҙҙә ҡуллана алаһығыҙ. Шулай уҡ беҙҙең проекттар бүлеге бар. Был бына проекттар бүлегендә Мәғариф министрлығы һәм милли мәғариф буйынса ресурс үҙәге тарафынан ойошторолған бик ҡыҙыҡлы матур проекттар бында эшләп килә. Мәҫәлән, бына һуңғы йылдарҙа, былтыр һәм быйыл беҙҙең Туған тел илселәре исемле проект булдырылды. Был проект сиктәрендә беҙҙең музей мөмкинлектәрен файҙаланып, Башҡортостандың башҡорт теленә, мәҙәниәтенә, тарихына бәйле интерактив дәрестәр төшөрөлдө. Бына был бүлектә беҙҙең 12 музейҙан дәрестәр йыйылған. Шул иҫәптән беҙҙең бына ошо Салауат районында ла төшөрөлгән музейҙы һеҙ күрә алаһығыҙ. Бында шул төбәктән йыйылыусылар бит инде. Мәҫәлән, ошо картаға баҫһаҡ, беҙ ошо музей дәресен күрә алабыҙ. Бына беҙ Салауат Юлаев музейында, Салауат эҙҙәре буйлап Тәкәй ауылында һәм Салауат районының үҙендә шулай уҡ мәмерйәлә булған, ғөмүмән бик матур дәрестәр бында тупланған.
дәрестәрдә һез уларды бик уңышлы куллана аласыз. Укучылар өчен был дәрестәр уларның күңеленә хуш килер дип уйлайбыз. Һәм шулай ук тагы бер матур проектларның беренә тукталып үткем килә. Ул Надлыкай исемле веб-журнал. Был Надлыкай исемле веб-журнал ул мәктәпкәчә яшьтәге балалар баксаһы тәрбияләнүчеләре һәм тәрбияселәр өчен эшләнгән. Ул әле күптән түгел сыга башланы, 2 номеры сыкты. Декабрь айында һәм гыйнвар айында. Бына мәсәлән икенче бүлегенә без тукталсак, онда безнең балаларга һәм тәрбияселәргә дигән бүлектәр бар. Балаларга дигән бүлектәргә инһәк, без янһүрәттәр бүлеге бар, йыр бүлеге, уен бүлеге һәм һөйләшү өчен балаларны әңгәмәгә сыгару өчен төрле видеолар бында тупланган. Мәсәлән, менә берәүһенә генә тукталып үтәйек. Бына ошондайрак ситуатив диалогтар, видео диалогтар эшләнгән. Бына буны тәрбияселәр үзләренең дәрес вакытында бик уңышлы куллана ала бит инде. Шулай ук тәрбияселәргә дигән бүлек бар. Тәрбияселәргә дигән бүлектә дәрес үлгеләре, сценарийдар, ата-әсәләр йыелышы үлгеләре, музыка дәресе үлгеләре, физик тәрбия дәресе үлгеләре тупланган. Шулай ук тәрбияселәр өчен был бик яхшы материал. Һәм гомумән тәрбияселәр бына был Надлыкай журналына үзегезнең материалдарыгызды җибәрә аласыз һәм үзегезнең эш тәҗрибәгезне бүлешергә сакырабыз. Буның өчен бына һез күрәһегез экранда nadlıkay@mail.ru безнең почтага, ошо почтага язуыгызны сорайбыз. Гомумән был проекттар туган тел порталы һезнең күңелегезгә хуш килер һәм эш тәҗрибәгезгә һезнең өчен ул зур ярдәмче булыр дигән өметтәбез. Бөтәгезгә лә иҗади уңышлар теләп калабыз. Һау булыгыз. Рәхмәт Гөлфирә Рәисовна. Айрыса кыска тотканыгыз өчен, кыскалыкта осталык, рәхмәт dur итеп. Шулай итеп һезнең менән пленар өлешебез тамам. Хәзер инде алда әйтеп үтүебезчә осталык дәресләренә шул безнең туган тел порталында онда бирелгән. Һезгә кайсы осталык дәресе кем тарафыннан үткәрелә, нинди темага, шуга сакырып калабыз. Рәхим итегез һәм осталык дәресе бит тамамлангандан соң кире һезе унда күрһәтелгән менә фикер алышу өчен ошо Zoom каналына сакырабыз. Унда инде килеп фикерләрегезне әйтеп, һораударыгызны биреп, Мәгариф һәм фән министрлыгы белгесе безнең Разилә Рәсиховна турнанан-тура уның менән һөйләшеп, ул барлык һораударыгызга җавап биреп, шундай фикер алышу майдансыгы булачак. Шуның өчен һезе унда сакырып калабыз. Әлегә осталык дәресләренә барлык безнең спикерларыбызга зур рәхмәтебезне шундай тыгыз вакытыгызны табып, фәһемле, матур фикерләрегезгә yetkереп, безнең укытучыларыбыз менән һөйләшеп оештырыгыз өчен аеруча зур рәхмәт.